baik-baik aja ya dan tetap seru. Kita sekarang lagi nunggu kapten. Ada kapal mau ikut Kak? Nanti di kapalnya cuma ada kita berempat Sama kaptennya. Kebayang dong nanti ke angin-angin gimana? Ini 350 kilo baru. 150 kilo emasnya baru. Kilo. Aduh. Pokoknya ya semoga seru lah. Diseru-seruin deh. Aman insya Allah. Doakan kita ya. Semoga ini kalau ini tayang berarti Kita mau mana ya? insya Allah aman. Ya, dadah, sampai ketemu nanti. Dadah. Ternyata kita nggak jadi guys, nggak jadi jalan-jalan ke pulau. Dan akhirnya kita keliling-liling keliling pulau. Nggak apa-apa lah. Tapi sebenarnya keadaannya ini gerimis. Kayak di Bali aja. Harusnya keliling pulau besok jadi hari ini. Soalnya bahaya juga sih kalau emang maksain, takutnya pas di tengah laut. Ini apa? Ya benar. Ya kita keliling-keliling Pulau Pramuka aja, ikutin ya. Anginnya kenceng banget guys. Ombaknya juga. Oh alhamdulillah kita nggak jadi jalan. Boleh yuk mau ke sana. Cuma nanti basah. Wah, titip di mana ya ini ya? Taruh mana ya? Keren banget. Kenal nggak aku foto di video? Di video. Allah bagus. Jalan-jalan ke sana. Ya kaki aku basah. Wah bagus banget sumpah di sini. Biel, gimana perasaanmu Biel? Seneng banget. Sumpah Tiara udah selesai semalam. Udah. Iya. Bagus. Mantul banget guys anginnya. Oh my god. Tapi seru. Bagus. Aku sendiri kalau angin tuh di rumah nggak keluar rumah kalau angin. Jadinya pas ada angin foto-foto ternyata bagus ya. Dan langitnya juga lagi bagus. Sekarang kita nyari lokasi lain buat foto-foto. Wah, matanya pedih banget. Padahal udah pakai kacamata. Gimana nggak pakai kacamata? Nggak pedih? Kamu nggak? Aduh, aku pedih banget. Sumpah, padahal udah pakai kacamata. Mulut yang pedih. Karena muka suara asin. Nyiprat-nyiprat gitu ya. Tangan juga sih. Pusing. Takut tahu. Takut. Ini goyang. Ya nggak goyang, bukan ayunan, Ra. Masa kecil kalian bahagia kan guys? Oh, kamu meragukan? Nah, masa kecil kalian bahagia atau enggak? Bahagia dong. Masa kecil bahagia. Masa besar ya kan? Masa besar, kasihan banget. Ya udah, sekarang aku bahagia-bahagiain. Yuk kita jalan Phil. Tapi enak aja. Hai, guys cantik banget, bagus banget sumpah. Wah. Terus kamu Bil? Apa? Ke puncak. Udah, ini liburan guys. Merah dong Kak.
Seneng banget. Nah, videoin dong lagi gini air. Mau di asli ke orang. Enak banget. Oh, kita udah main di pasir. Gak basah soalnya basah-basahan. Gak apa-apa basah-basahan. Tapi sekarang belum mau basah. Ya. Jangan Masih mau rapi. basahnya pun gak akan basah banget. Kaki doang. Iya. Udah buram nih, aku nggak bisa ngeliat layar sama sekali. Buah. Kayak Coba. markisa. Dalamnya? Kayak gini. Iya. Coba ya. Bentuk bijinya. Manis. Enak kalau yang udah gini. Nabila nggak mau nyoba? Nah, yakin manisnya Kak Tiara. Enak kok beneran. Coba dulu. Tenang kok. Lebih bagusan kamu. Ini kalau misalnya lagi surut, pasir berarti. Mungkin. Aku nggak merhatiin sih kalau di sini. Aku jarang kesini, Bil. Gimana sah? Kenceng banget, coba Ra, jalan ya Ra. Semangat. Jangan sampai terlempar. Iya, ikut terbang gitu. Ikut terbang. Wow. Astagfirullahaladzim. Kak, jangan jatuh dulu Kak. Di sini Kak bagus Kak, berdiri. Iya mama di sini. Coba Tiara. Bagus bagus. Wah, makasih teman-teman. Pokoknya di sini bagus banget. Di sini bagus banget sih, parah bagus banget. Ya udah sore, udah hujan, udah gerimis, udah angin juga kan. Dadah, sampai jumpa lagi. Guys, ketemu kembali guys. Nggak usah di like, nggak perlu di komen, dan jangan subscribe.